Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ngwipyaw nga mu ga. Ndai laman gaw, anhte yawng myit n sim n sa, n ji n mu, ngwipyaw nga mu ga, ngu na pyi, grai tsun yak ai zawn nga ahkying aten rai nga ai. Rai yang, anhte a nsin chyip re ten hta, anhte hpe karum la na, anhte hpe lakawn la na, anhte hpe simsa lam jaw na gaw, anhte kamsham nga ai Karai Kasang rai nga ai. Rai gaw, anhte nsin kata kaw hkawm nga zawn zawn nga timung, anhte gaw anhte hpe karum ai Karai Kasang lu nga ai, ngu lam hpe shawng nnan tsun mayu hku re. Rai gaw, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na matu, mungga ga baw langai mi lata tawn da hku re. Ndai ga baw gaw anhte ayan na hti ai, madat ai, hpung magam gun ni mung law law tsun ai mungga ga baw rai na re ai. Ndai ga baw gaw, kasa Pawlu Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika kaw na ga baw rai nga ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 5 hpe mahta nna, dai na maga de e tsun mat wa na hku re. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, dai myit nan, anhte hta mung rawng nga na matu, tsun sharin nga ai Chyum laika re ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte mi ga nhpaw kaw tsun sai i, mungkan madang hku yu dat yu shaloi mung, mungdan shagu n pyaw n ngawn, n ji n mu re, mayak manghkang ni amyu myu nga hku rai nga. Dai kaw e, Karai Kasang hpe kamsham ai ni mada, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni mada, shada, sat hkat ai, nat hkat ai, ning rai nna masha law law si sum ai magam bungli ni grai pru wa lam hpe, ndai laman anhte grai mu mada hku rai nga. Dai shiga ni hpe yu shaloi gaw, grai yawn na zawn re mung byin nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Korea kaw byin ai mabyin ni, bai na, ya hte ha, India kaw mahkrai daw arum na, manu mana masha si ai, ning re mabyin masa hpe yu shaloi, anhte a makau grup yin, Htai mungdan hkan e, amyu myu ning rai byin ai ahkying aten hta, anhte Karai Kasang hpe ga san san na zawn re, law law pru wa lam hpe mu mada lu ai. Bai na anhte mungdan, grau na gaw anhte Wunpawng mungdan kaw mung, mabyin masa, n ji n mu re, maroi n ni na zawn re, law law pru wa hkying ten hta, Hkristan ni law law mung Karai Kasang hpe ga san san mayu na re ngu na mung kam ai hku rai nga, law law mung ga san san ma ai, i ndai online kaw yu dat yu shaloi gaw, re shaloi gaw, anhte gaw Hkristan re ai, n ji n mu hkam sha nsin kaw lam hkawm taw nga zawn nga tim, anhte a myit mada shara gaw Karai Kasang rai nga lam hpe mu mada lu ai. Re shaloi gaw, ndai kasa Pawlu Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika ndai hpe yu shaloi gaw, kaja ngang gaw ndai laika gaw about joy ngu ai i, ndai Karai Kasang a mungga hta e kabu gara let sak hkrung na ngu ai dai hpe law malawng mu mada hku rai nga. Rai tim, Hpilipi mare, Hpilipi hpung masha ni dai zawn n byin ai, dai lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai kasa Pawlu hpa majaw ndai laika ka ai ngu lam hpe lam masum hku mu mada lu hku re. Nambat langai gaw, shanhte a mare mungdan i Hpilipi hpung masha ni mung, persecution ngu ai, zingri zingrat ai lam ni grai hkrum ai hku rai nga. Ndai hpe yu shaloi gaw, dai ni anhte a Myen mungdan hta grau sawng ai lam hpe mu mada lu hku re. Re shaloi gaw, grau sawng ai ngu hta, dai ni anhte hte bung ai lam nga ai, anhte hta grau sawng ai lam nga ai. Dai ni anhte a mungdan kaw yu dat yu shaloi, ndai mungdaw nkau mi de majan laja lana byin ai. Anhte ntsa lam yu dat yu shaloi gaw, Hkristan mungdaw de grau byin ai zawn zawn ai, ning rai byin taw nga hku rai nga. Ndai lam gaw anhte Hpilipi hpung masha ni hkrum sha lam ni hte anhte wa bung taw nga lam hpe mu mada lu. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw ndai zingri zingrat hkrum nga ai ni hpe n-gun jaw ai, n-gun jaw mayu ai laika rai nga lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 27, 30 lapran yu shaloi, grau na jahtum daw 30 de yu shaloi, kasa Pawlu mung dai lam tsun ai. Zingri zingrat hkrum ai, moi mung zingri zingrat ai, ya mung zingri zingrat ai. Dai majaw, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw ai lam, ndai lam hpe mu mada lu ai. Ndai laika ka-a a yaw shada lam, ndai mu mada lu ai. Bai na langai mi gaw, cross stitching ngu ai i, sharin achyin shut ai. Dai majaw ndai daw kaba 3 daw kaji 1 kaw na 3 hpe yu dat yu shaloi gaw, dai gaw kasa Pawlu lang tawn da ai laika gaw, gwi ni nga du hkra lang da hku rai nga. Grai rai na i, ndai sharin achyin ai lam hta manu mana sadi ra ai, ngu ai lam hpe i tsun shadum tawn da hku rai nga ai. Dai ni dai majaw, anhte a makau grup yin, anhte a mungdan hte, anhte a dai ni byin hkrum hkra nga lam hte, ndai wa grai rai na, wa bung pre taw nga. Dai ni anhte a makau grup yin hta mung, ndai sharin shut ai, sharin achyin ai lam hta, nau wa n jaw ai zawn nga sharin ai, cross stitching ni, manu mana law wa lam hpe wa mu ai hku re ai. Dai majaw, ndai Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw ndai hku tsun shadum ai, sharin ai, ndai lam hpe mu mada lu ai. Bai na masum ngu na lam hta gaw, kamsham ai hpung masha shada n ru n ra byin ai, ndai lam ni hpe bai jahkaw ya na matu, tara rap ra shada kata gaw, makam masham bung ai shada gaw, atsawm sha tara rap ra na matu, ndai laika ni hpe, ndai Hpilipi laika hpe ka ya yaw shada lam, ndai kaba masum hku na mu mada lu hku re. Re shaloi gaw, dai ni anhte a mabyin masa, dai ni anhte nga nga Wunpawng mungdan, anhte hpung masha ni nga nga ginra hta, ning rai na byin nga ahkying aten rai nga ai. Dai majaw, ngai hku na gaw, dai ni, dai na de, Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Re shaloi gaw, Hkristu a myit hpe anhte yu ra sa. Shinggyim masha a myit anhte yu ai shaloi, shinggyim masha a myit gaw sadi dung na grai yak ai hku rai nga. Anhte ngai kaw na hkawt, sadi manu mana e, ndai tsawm mayu ai, byin dum ai, rai dum ai, ngai hkrai galaw dum ai, ning re rai nga shinggyim masha a myit gaw. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw Hkristu a lam hpe azing ayang shi chye ai. Kaning rai myit masa rawng ai, ngu ai lam hpe chye ai hku rai nga. Dai majaw, anhte gaw Hkristu hta rawng ai, Hkristu hta kaning rai myit masa rawng ai. Dai ni anhte grai ginchyum chyat nga ahkying aten hta, Hkristu hpe azi yu na, Hkristu hta rawng ai myit nan da, ndai gaw kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe shadum sharin ai zawn, dai ni anhte hpe shadum sharin nga ai. Hkristu hta rawng ai myit zawn nga nga i. Hkristu hta rawng ai myit nan da, Hkristu hta rawng ai myit nan. Rai yang gaw, Hkristu kaw rawng ai lam mahkra, anhte Hkristan ni gaw, anhte hpung masha ni gaw rawng ra ai, ngu lam hpe, ndai gaw kasa Pawlu sharin achyin ai lam hpe mu mada lu hku re. Yang gaw, ndai gaw Hkristu kaw rawng ai myit gaw kaning re re ta? Nambat langai, Hkristu hta rawng ai myit gaw sumnung ai hte myit gyip ai. Sumnung ai hte myit gyip ai. Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 29 hta ndai lam mu mada lu ai re. Sumnung ai, myit gyip ai. Dai majaw Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 5 hta hpa mu mada lu ta? Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Myit sumnung ai ni. Dai ni Hkristu hta, Hkristu gaw shi myit sumnung ai, ndai Mahte laika kaw mung tsun ai, myit gyip ai, sumnung ai. Dai majaw shi gaw mungkan hpe madu lu ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai anhte hpe shadum sharin ai. Gara hku myit sumnung na, gara hku myit gyip na, dai hpe tsun ai hku re. Dai majaw ndai gaw Hkristu a myit gyip ai ngu lam hpe, anhte Yawhan laika daw kaba 13, daw kaji 14 hta mung mu mada lu hku rai nga. Myit shagrit shanem ai. Ndai Yawhan laika kaw tsun ai gaw, ngai Karai Kasang rai nga ninglen pyi nanhte a lagaw kashin ya ai. Rai yang, nanhte mung shada, nanhte shada, nanhte hpunau shada mung, kashin hkat na mai nga ai. Tsun mayu gaw, ndai kaw na tsun mayu gaw, myit shagrit shanem ai, myit shagrit da ai lam hpe tsun ai hku re ai. Mayam bungli hpe tsun ai re ai. Dai majaw, ndai Hkristu a myit nambat langai gaw, myit sumnung ai hte shagrit shanem ai, myit grit ai, ndai myit gyip ai lam hpe tsun nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristu a hpang hkan ai ni, sape hpung masha ni, Hkristu hta rawng ai myit nan, nang hta, ngai hta rawng ra lam hpe, ndai kaw sharin la lu hku re, rawng nga myit ga. Dai ayan na, ya rawng na jahkring shale kau ai, dai hku n rai nga, rawng nga myit ga, ngu mayu gaw, galoi mung, forever, galoi mung rawng nga myit ga. Anhte gaw malap mali chye ai, lagawn lamawn ai, nambat lawhpa ai, jahkring mi sha makam masham agying rawng na, jahkring mi rai jang prai mat ai. Dai Hkristu hta rawng ai myit nan, anhte hta rawng nga na matu, sharin ya nga lam re ai. Bai na nambat lahkawng gaw, Hkristu hta rawng ai myit gaw, madat mara ai myit re ai. Madat mara ai myit. Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 21 hta, anhte madat mara lam hpe mu mada lu hku re. Shi gaw Kawa Karai Kasang a ga hpe grai madat mara ai. Dai majaw, madat mara lam gaw, ndai shagu hkungga shan hta grau manam pyaw ai, nga na, ndai ga shaka dingsa hta anhte mu mada lu hku re. Madu Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu dat yu shaloi, shi jahtum du hkra madat mara re. Grai hkrit na zawn re, grai n kam na zawn re, Karai Kasang a kasha, shi Karai Kasang nan re ai. N galaw na re ai ngu na shi grai mai n dang ai, grai mai tsun ai. E, wa e, dai gaw ngai n lu galaw, dai ngai n galaw na re ai, mai tsun na re ai, mai tsun ai. Rai tim, Karai Kasang, Madu Yesu gaw madat mara ai. Jahtum wudang lam sa na, ahkying aten du hkra, jahtum du hkra, madat mara lam hpe anhte sharin la lu ai re, mu mada lu re. The Uniqueness of Christ ngu ai laika kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam hta e, grai hkrit ai lam gaw, wudang kaw jen hkam ai lam, jen sat na lam hpe shi grai hkrit ai, nga na tsun ai hku rai nga. Re shaloi gaw, shi ndai gawm hpe shalai kau yang shalai kau ya rit, mai shalai taw gaw shalai kau ya rit, rai tim, ngai ra ai hku n rai, Wa nang ra ai hku rai u ga. Dai tsun ai a marang e, ndai laika ka sara ni gaw, ndai lam gaw manu mana jam jau na re lam, ka tawn da hku rai nga, shi grai n kam ai lam re. Rai tim, Karai Kasang matsun ai madat mara lam, dai hpe shi hkan nang hkan sa lam hpe mu mada lu hku re. Rang nambat masum hku na gaw, hkrit chye ai myit shi hta n rawng ai. 2 Timohti laika daw kaba 1:7, dai kaw yu dat yu shaloi, hkrit ai myit n rawng ai, dai lam hpe mu mada lu ai. Bai na shawng daw de bai naw yu dat yu shaloi, shi Roma ni hpe mung n hkrit ai sha tsun ai hku rai nga. Dai majaw ndai gaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, Timohti hpung masha ni hpe, nanhte hpe hkrit ai myit n jaw da ai, hkrit ai myit n jaw da ai. Tengman tara rap ra hta gwi gwi tsun na hpe, hkan sa na hpe, kasa Pawlu sharin da hku rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, shi n hkrit ai, ngu mayu gaw, tengman tara rap ra lam hta n hkrit ai sha, gwi gwi sa wa lam hpe sharin la lu hku re. Nambat mali hta, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit gaw, matsan dum chye ai myit. Ndai manu mana ahkyak ai hku rai nga, matsan dum chye ai myit. Luka laika daw kaba 7 daw kaji 13, ndai gaw hpa baw lam hpe mu mada lu ta, ngu shaloi gaw, ndai gaida jan, shi a kasha shingtai n nga mat wa shaloi, hkrap ngu hkrap ngoi, Madu Yesu Hkristu hpe hpyi jahtau ai, i, aten ahkying hta, Madu Yesu Hkristu bai jahkrung sharawt ya ai, i, dai lam hpe mu mada lu ai. Matsan dum ai, grai matsan dum chye, ndai lam re ai. Dai majaw dai ni, i, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit hta ndai matsan dum chye lam, anhte grai sharin la nna, hkan sa na, practical hta e action madun ra ahkying aten ni rai nga ai. Manga hta kaji htum ai ni hpe daw jau ai myit, Madu Yesu Hkristu grai daw jau ai, kaji htum ai ni hpe, shawa hpawng hta n lu shang lawm mat sai ni hpe, shi shang lawm lu hkra, i, kaji htum ai ni hpe tsawra myit madun ai, daw jau ai, ndai lam hpe mu mada lu ai re. Bai na, kru hta e hpa baw mu mada lu ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit gaw, mara dat ya ai myit masin, mara dat ya ai myit. Nu wa ni e, dai ni anhte ndai lam mara dat ya ga, ngu shaloi, mara dat ya na tsawmra yak ai hku rai nga. Mara gaw dat ya sai, rai tim n lu malap ai, ngu na law law tsun ai hku rai nga. Re shaloi gaw, anhte Jubili ni galaw ai, mara raw kyu hpyi, grai hpyi ai, dai ni na mung masa, hpyen masa, mabyin masa hta, anhte hpyen wa hpe tsawra, hpyen wa hpe mara dat ya u, ngu tsun ai shaloi gaw, manu mana yak ai magam bungli rai nga ai. Rai tim, anhte hpe Madu Yesu gaw ndai hpe hkan nang shangun ai. Hpyen wa hpe tsawra na, mara dat ya na, ndai re ai. Mahte laika daw kaba 18, 21, 22 yu yang mung, ndai mara dat ya na lam hpe mu mada lu ai. Grau na gaw Petru, Yesu Hkristu hpe san ai, nye hpunau ni ngai hpe shut yang ngai gade lang, ngai mara dat ya na, Madu Yesu tsun ai, manu mana htam sanit, ngu ai, mara dat ya na lam, law law tsun ai lam hpe mu mada lu hku re. Re shaloi gaw, ndai Luka laika daw kaba 23, daw kaji 42 kaw na 43 kaw yu dat yu shaloi mung, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw rau rai nga ai pai de hkra hte, lagut damya ni hte jen da hkrum ai. Dai ahkying aten hta langai mi gaw asawng asang galaw, kai nang Karai Kasang a kasha, Yuda ni a hkawhkam rai yang, nang hkum nan hkye la yu. Wudang ntsa kaw na hkye la yu. Rai tim, langai mi gaw tsun ai. Ndai wa hpe dai hku hkum tsun, shi gaw hpa mara n nga ai. Dai majaw, shi ndai damya langai mi gaw Madu Yesu Hkristu hpe hpyi nem ai. Madu e, na a mungdan hta du wa yang, na a mungdan du wa yang, ngai hpe hkum malap kau yaw. Yesu tsun ai, dai ni jang nang ngai hte Hparadisu kaw rau rai na re. Madu Yesu Hkristu grai machyi taw nga, si na hkyen ai shaloi du hkra, mara dat ya ai. Dai majaw, ndai Hkristu Yesu hta rawng ai myit, ngu ndai rai sa. Dai myit masa, dai myit masin, anhte hta rawng ra lam, sharin da hku re. Grai yak ai zawn nga tim, anhte gaw, as a Christian, Hkristan ni rai majaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni rai majaw, shi hta rawng ai myit masa, masin, anhte rawng ra lam hpe, ndai kaw kasa Pawlu shagun dat ai laika kaw e sharin la lu hku re. Bai na jahtum, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit masa, myit masin gaw hpa baw ta? Tsawra ai myit. Dai majaw Yawhan laika hta anhte yu dat yu shaloi, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai da. Tsawra myit rawng ai wa gaw Karai Kasang kaw na shangai wa sai da. Bai na npu kaw gaw, tsawra myit n rawng ai wa gaw kahpu kanau wa hpe mung n tsawra lu ai. Dai majaw, ndai gaw tsawra ai myit, anhte shinggyim nau na tsawra myit, dai ni mungdan ting n pyaw n ngawn byin mat wa, Dai ni anhte maigan mungdan shara shagu kaw nga ai ni mung, anhte kanu mungdan de nga ai ni hpe, dang di dang dep ai daram, karum madi shadaw ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe, Myen mungdan hpe n chye ai ni, tsawra myit grai madun ai lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte a majan gaw lani hte lani grau ja wa lam hpe mu mada lu. Gade ram naw yak na, gade ram naw anhte karum ra na re ai n chye. Dai majaw, ndai kaw e, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit, i, grai law ai kaw na ndai, i, jahtum na tsawra myit. Tsawra ai ni e, nanhte shada da tsawra nga mu. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na re ai. Tsawra myit rawng ai wa gaw Karai Kasang kaw na shangai wa ni re ai. Dai re ai. Dai majaw tsawra ai, mungga madat nga ai nu wa hpung masha ni e, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, yup nga, yup pyaw wa ai Karai Kasang n re ai. Anhte hpe galoi mung yu nga ai Karai Kasang re ai. Anhte matai n lu htang tim Karai Kasang, Chyum laika hta matai htang na gaw Karai Kasang re ai. Anhte a lit gaw Karai Kasang a mungga hte hkrak, ayan na sadi sahka hte ayan na, i, anhte a, i, shawng lam hta Karai Kasang a mungga hte hkrak, tinang hpe shachyam da ai magam bungli hta hkrak woi awn na, hkrak daw jau na, hkrak Hkristu a hpang hkan ai hpung masha ni hkrak anhte tai ra nga ai. Hkristu hta rawng ai myit anhte hta rawng ra ai. Jahtum hku na ndai ga hkum mali tsun let hpungdim na re. Hkristu a hpang hkan ai ni, anhte Hkristan hpung masha ni, anhte hpung masha ni gaw, live like Jesus. Yesu Hkristu asak hkrung hkawm sa lai wa ai lam ni hpe shingran let, Chyum laika hpe hti let, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin, anhte hta rawng let, live like Jesus, asak hkrung hkawm sa wa ga. Nambat lahkawng, love like Jesus. Tsawra myit, ga shaka ningnan hpe yu dat ai shaloi, tsawra myit grai tsun ai hku rai nga. Madu Yesu Hkristu nan mung, tsawra myit hte shi anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe shaging shadan la ai. Dai majaw, love like Jesus, love one another. Anhte shada da tsawra nga ga, shada da karum hkat ga, tsawra ai myit rawng ai ni gaw, ndai shinggyim nau na myit, i, karum kahtau ai myit, shi hte shi paw pru wa na re ai. Dai majaw, ndai kaw e, love like Jesus. Nambat masum, serve like Jesus. Madu Yesu Hkristu a mungkan ga kaw asak hkrung hkawm sa nga ten hta na, daw jau ai lam hpe anhte shingran yu, Chyum laika hti nna, anhte hpe shatsam ai, i, nang hpe mare salang shatsam ai, nang hpe hpungtau, hpung sara, hpung up, hpung sara ma, nang hpe hpung masha, nang hpe lauban launa, lauban sahte, Karai Kasang shatsam ai. Dai hta kangka sadi dung let, anhte a mare buga, anhte a mungdan, anhte lu ai atsam marai hte, anhte hpe shatsam da ai ahkaw ahkang hte anhte daw jau ga, serve like Jesus. Dai tsun mayu re. Jahtum hku na, sacrifice like Jesus. Machyi hkam ga. Dai ni, i, anhte a, i, hpu shawng hpu bang nkau mi grai machyi hkam ai. Dai ni gade a majaw, gade a mara majaw, anhte yawng, i, anhte lawt na lam a majaw rai nga, lawt lu na lam a majaw. Dai ni, i, ndai hpung hta mung anhte machyi hkam, i, KBC a sasana magam bungli hpe yu dat yu shaloi, kaji kawa ni, lai wa sai ahkying aten na kaji kawa ni grai machyi hkam ai. Ya dai ni KBC ginjaw rung kaw shang wa shaloi, KBC ginwang ginjaw hkan shang wa shaloi, mawdaw, saingki bi nau n nga sai. KBC ginjaw de shang wa, mawdaw hkrai hkrai, i, lam hkawm na shara pyi nau n mu. Ndai zawn byin wa na ahkying aten, ndai zawn e byin wa na matu, anhte a kaji kawa, hpu shawng hpu ba ni, lagaw lam hkawm na, sacrifice grai galaw let, ning rai madang byin wa. Dai majaw, dai ni na ahkying aten hta anhte asak hkrung nga ahkying aten, dai ni ndai htam ndai ahkying aten, ya ya, anhte gara hku sacrifice galaw na, gara hku machyi hkam na, gara hku anhte a shawng lam myit mada shara, gara hku daw jau na, dai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu sacrifice a majaw, dai ni anhte hkye hkrang la lam lu ai. Dai majaw, ndai ga yan mali i, live like Jesus, love like Jesus, serve like Jesus, sacrifice like Jesus. Hkristu hta rawng ai myit, Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte anhte hta galoi mung bang da let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap sa wa ga law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Chyeju kaba sai.